Astagfirullah. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرة نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم خصوصا لروح العارف بالله الشيخ حسن البصري ثم إلى روح العارف بالله الشيخ جنيد البغدادي ثم إلى روح العارف بالله سيد عبد القادر الجيلاني ثم إلى روح العارف بالله الشيخ أبي حامد محمد بن محمد الغزالي ثم إلى روح العارف بالله الشيخ أبو الحسن الأشعري ثم إلى روح العارف بالله الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم القادر على حسن السلمان المدني ثم إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله الأنبياء ثم إلى العارف بالله الشيخ محمد شواني عبد الباقي البنجري ثم إلى روح العارف بالله سيد بن عبد الغني وأصولهم وفروعهم أن الله يتبشر بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يمن بالشفاء واللطف والعافية والغنيمة والبركة وطول العمر لنا ولوالدنا ولمشايخنا المعلمين وأن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والموت على دين الإسلام والموت على دين الإسلام بلا محنة ولا امتهان بجاه سيدي ولد الله وأن الله يطهر قلوبنا من النفاق والرياء والعجب والحسد والحقد ويحفظنا من شر الفتن ما ظهر منها وما بطن ونسأل الله ببركة هذا المجلس المبارك وعلى كل ما نرجو سلفنا الصالح وإلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وبعلومه في الدارين آمين. Kemudian kita malam ini membahas sifat Allah yang keenam di antara 20 yang wajib. Itu adalah wahdaniyah. Jadi artinya wahdaniyah itu esa di kita. Cakap bahasa Mandarna satu aja Tuhan. Itu sifat Tuhan. Jadi Tuhan itu kada boleh dua beliau, kada boleh tiga. Nah, itu sudah itu kada kau diapa-apain lagi. Makanya Allah menegaskan
Qul huwallahu ahad. Nah, Qul huwallahu ahad. Katakan hai Muhammad, Allah Subhanahu wa taala itu esa. Esa pada zatnya, esa pada sifatnya, esa pada fi'ilnya. Maka mustahil Allah Subhanahu wa taala itu berbilang zatnya, berbilang sifatnya, berbilang fi'ilnya. Oleh karenanya orang beriman wajib beriktikad melihat perbuatan Allah Ta'ala itu ia jua atas setiap suatu kejadian. Jadi jangan mandang lagi beliau ampun maaf inilah keterima amalkan wahdaniyat ini. Seandainya nih kita diberi Tuhan ada musibah, kita menyalahkan orang lah, jangan. Beliau ampun maaf. Kalau orang bertauhid itu kada boleh, pun maaf anunya nih. Karena PL-nya itu adalah Allah Ta'ala lawan kita. Jadi kada boleh kita marah, beliau pun maaf anunya nih. Kalau orang itu bertauhid, karena di dalamnya itu adalah sidin seorang nama Allah maka itu. Nah, jadi apa kita berdoa lawan Tuhan. Misalnya nih musibah kita minta barong mulai Tuhan memperbuat yang kalau beli dalam diri kita nih. Kenapa gurulah ulun ini jar mencari duit pinangalih banar. Nah, musibah misalnya maka itu ya kalau beli ampun maaf. Nah, orang mah disalahkan. Misalnya nih anulah ni orang pindah kadang anu ketujuh lawan aku. Anilah aku orang kadang membawa lawan aku bagawi. Kan orang tadi salahkan nih. Ya kalau beli ampun maaf anunya. Maka salahlah kita nak itu beliau. Kalau orang bertauhid ini Allah menguji lawan aku. Nah, karena sidin jua nang memberi rezeki, sidin jua nang meniadakan nah. Makanya lalu kita disuruh beliau pun maaf tuh kayak apa caranya supaya Tuhan ini memudahkan rezeki kita. Ya kalau beliau anunya, lalu orang bertauhid, lalu inya minta lawan Tuhan. Nah, babila inya meminta lawan Tuhan, terutama di waktu-waktu mustajab. Nah, karena ia tahu sidin nama Allah kan menyelesaikan segala masalah itu. Apalagi kita pikir kalau berdoa. Nah, ada yang berdoa lima sembahyang Jumat, lima sembahyang Jumat supaya aku mudah rezekinya, supaya jangan tahu utang. Ya kalau boleh dicukupkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ia nangjar Nabi. Bila engkau membaca Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mu'ti ya Mu'in, ya Wadud aghnini bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyah wa fadlika amman siwa. Guru banget memadai 7. Kalau dalam kitab itu 3 aja beliau. Jadi guru banget mengambil dari guru sidin. Jadi ulunnya mengambil dari guru bangil. Jadi belum baca doa 7 kali beliau mengatakan kenapa dia sesuai 7 kali dulu ulun menghitung seminggu akan datang berarti itu 7. Nah, jadi tutupi jadi baca 7 Allah cukupi hidup kita. Kadang mau kita kada cukup beliau dicukupkan oleh Allah kalau dalam urusan rezeki. Itu aja kita memikirkan sampai waktu bacaan kita ya kalau beliau. Karena datang aja Tuhan memudahkan tuh beliau, rezeki dimudahkan Tuhan. Bujur ataupun maaf ya nih. Bila sudah tuntung tolah semain Jumat tulun jajar guru ulun Yunus Sidin anu batis jangan bergerak lah di semain Jumat tuh nanti Sidin. Ya kalau artinya maksudnya bergerak jam bersila. Nah, bertelempoh aja nang duduk tahiyat dan. Ya kalau boleh ampun maaf jar guru ulun tuh jangan sudah nyawan bergerak pada itu. Ya kalau boleh anu bertelempoh aja. Baca tuntungakan dulu Al-Fatihah 7 kali, Qul huwallah 7 kali, nah tuntungakan Al-Falaq 7 kali, An-Nas 7 kali, nah hanya berdoa Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mu'ti. Bila membaca yang itu sampai minggu akan datang dicukupi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah sampai minggu dudi pulang maka itu pulang kita baca berampun maaf. Lalu bebinian maka ya ulun guru aja ulun kada pas main Jumat ya kalau bebinian anak baca juga nih kayak apa bebinian sampai cukup anunya. Nah, menurut keterangan guru kita beliau kada papa bebinian tu membaca limbah sembahyang Jumat. Jadi mbah sembahyang zuhur, ya kalau beliau sembahyang zuhur anunya tu kada papa yang membaca Allahumma bismillahirrahmanirrahim baca qul Allah misalnya telah anunya hendak membaca pulang membaca apa ya Allahumma ya Ghani ya Hamid 7 kali ya kalau beliau Allah cukupkan dua kehidupannya beliau. Itu kalau kita di bidang rezeki dalam keadaan macet seandainya. Makanya Allah Ta'ala itu manuakan anak. Kalau kita misalnya pulang diuji Tuhan lawan penyakit pulang. Nah, ya kalau beliau kayak apa penyakit? Nah, makanya Nabi itu beliau sudah diadukan. Lalu kayak apa kita mohon Allah. Nah,
Orang itu bilang, ya Rasulullah, ulun ni kayak apa ya Rasulullah? Nak kayak pengobati kuda ulun garing nah. Ayo bilang kuda aja bisa garing, ya Allah benar nah. Kalau kuda garing kali, kalau bilang ngobati apa obatnya kali, kalau kita memeriksa. Kalau manusia masih memanu boleh, tapi ini kuda garing ya Rasulullah kayak apa nunya? Lalu ya kalau kuda aja bisa garing jadi kan anu gaduhan, maka ini satu-satunya beli anunya hagen anu jurang usaha jalan anunya. Limbah ning itu ujar Rasulullah. Anu sini ya Rasulullah. Aku bacakan. Lalu dibacakan oleh Rasulullah, adhibil ba'sa rabban nas, isfi anta syafi, la yakshifu durra illa anta. 4 kali di kanan, 3 kali di kiri beliau. Jadi baca 4 kali. Adhibil ba'sa rabban nas, isfi anta syafi, la yakshifu durra illa anta. Baca lagi. Adhibil ba'sa rabban nas, isfi anta syafi, la yakshifu durra illa anta. Ya kalau beliau baca 4 kali beliaunya, dia pakan di tangan kanan, 3 kali di tangan kiri beliau, dijapayakan ke kuda ini itu beliau, langsung kuda itu sehat, diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, min tujuan kita garing nih sakit apa nah, lampun nah, kuda aja disembuhkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ayo bayangkan dari jalan. Kan bedokter tuh syariat aja, ampun maaf nah Nina. Bedokter tuh syariat aja. Lu ampun maaf Nina. Ini ada nak kencing manis nah. Tadi nak beliau kencing manis nah. Sudah nak kencing manis. 3 kali bedokter sudah insulin macam-macam insulin. Nah, beliau pun maaf. 5 itu tuntung sidin anu kada kau lagi sekali dokter sudah pindah kada ada perubahan juga kencing manis. Masih aja lagi bangkak. Nah, banu bapak tenarannya benanah ya kalau beliau datang pulang 2 kali ke dokter pulang, maka dokter ini bagus-bagus beliaunya pindah kada ada perubahan jual beliau 3 kali nah pindah kada ada perubahan dia terdiam sih. Nah ya kalau beliau terdiam sih lalu sidin sembahyang hari itu beliau sembahyang sidin. Pada saat sembahyang itu ada orang mendatangi, pian kenapa kan sembahyang kada kawaan berdiri? Ujar sidin nah kencing manis aku sudah parah ada bapak-bapak maulah pian jar sidin ulun bari pian ya kalau anu ramuan jar sidin ya kalau beliau ramuan apa anunya anu pian minum janar jar sidin. Nah beliau janar jar sidin janar janar berabok tuh lah kalau beliau janar berabok 2 sendoknya di kalau menjual janar berabok tuh ada jala. Ada juga orang menjual janar berabok tuh nah. Ya kalau beli nana. Jadi ambil 2 sendok. Bangun guring sebelum makan, beliau menanya janar itu ambil 2 sendok diharu. Nah, dibuat di banyu panas. Nah, banyu-banyunannya dibuat di banyu panas beliau menanya. Limbah itu tuntung beliau lah. Sidin minum beliau anu banyu panas tapi anu dulu di bawah buduk. Sembahyang subuh dulu. Ya kalau beli ampun maaf. Sembahyang subuh tuntung dingin pas subuh. Ya Allah enggak. Limbah itu dipindah banyu nang bajanar ini beliau anu ke sebelah dipindahkan ada tandakannya kalau beliau tandakannya kada boleh diminum. Tandakannya ini kada boleh diminum beliau ampun maaf anunya. Limbah ning itu sidin andak situ beliau lalu diharu lawan madu beliau sidin coba sebulan sudah ada mulai perubahan. Nah aja sidin kenapa nih kan dituntung anunya anu separuh aja bahasa kita mulai mengaring lalu sidin didapati orang lagi coba pian membaca doa Nabi Khidir alaihissalam ya kalau beliau anunya lalu dibaca Nabi Khidir berdoa gitu dibacakan sidin doa Nabi Khidir dicari di kitab yang Nabi Khidir ya kalau anunya dibacakan sidin beliau jadi janar kena isuk minum sidin amal sidin isukan aja kena minum janar tuh Muhammad minum apa semua alhamdulillah beliau pun maaf nah sembuh total beliau pun maaf nah sidin bagi-bagiakan nah diberi Allah Subhanahu Wa Taala beliau nanya sembuh total kadang lagi apa semua karing beliau diberi Allah Subhanahu Wa Taala nah kenapa nanya dicampur dengan doa Nabi Khidir alaihissalam berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu nang memberi nah ya kalau beliau pun Allah Subhanahu Wa Taala beliau pun makanya ulun ini berulang kali lompir sudah nana inilah tiada nang kau menyembuhkan kecuali
Allah Subhanahu wa taala beliau dunia. Di situ nang wahdaniyat esa perbuatannya beliau. Sidina aja sudah apa lagi memikirkan kita. Nah, ulun terus terang beliau ampun maaf tuh nenek. Kadu sangan ningali tuh nah bila kita bila apa ulun bila sakit apa semua tuh beliau. Sudah dokter bina memeriksakan beliau tuh nanya hari itu. Ada kalau Muhammad aku pada dari itu. Aku sakit parut jawab Muhammad lah nanti dah. Penyakit dalammu. Sakit apa ulun ni jurun. Nah, ya kalau beliau ampun ikhtiar sudah bila anu bakal dingin. Hendak siap tu beliau ampun maaf anunya. Nah, hanya keingatan dan doa yang diajarkan anu Nabi beliau ulun baca tu. Adhi bil ba'sa rabban nas. Jadi 7 Muhammad aku baca tu anunya. Jadi baca beliau ampun maaf tu anunya. Setengah bulan hari tu datang seperti penyakit dalam pindah ada perubahan dia beliau. Diperiksa pulang pindah ke itu juga pulang anunya. Dipakannya obat macam-macam kan ada perubahan juga. Nah, jalur sudah dia sudah. Astagfirullah sudah. Sadar Tuhan ya kalau boleh ampun maaf anak punya. Kenapa aku kena menyandarkan nonton? Bisa juga kita lalai. Ya kalau boleh ampun maafnya. Lalu ulun ambil beliau doa nih itu. Ulun baca 4 kali di tangan kanan, 3 kali di tangan kiri beliau sapu akan terus. Bila tutup sembahyang sapu akan terus. Sapu akan di parutnya beliau sapu akan. Alhamdulillah Allah Ta'ala beliau menyembuhkan penyakit itu beliau Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah, kalau kita tangan dan nyaman kan, yang penting nyaman. Kalau beliau tunannya tunah, kan ada rasa sakit apa semua beliau Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini kita belajar wahdaniyat Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu esakna. Jadi jangan lagi ada kekuatan lain. Tuhan pun maaf lah beliau. Kalau kekuatan ini kekuatan itu nanti menuhankan yang lain beliau pun maaf. Kita kada boleh bayangkan di beliau nana. Lawan obat ni kada boleh menuhankan. Kita ampun maaf nih karena Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengandaki kudrat iradat itu beliau pun maaf. Jadi oleh karenanya wahdaniyat ini sidin esa pada perbuatan, esa pada zatnya. Ada kau menandingi beliau la syarikalah. Jadi kalau orang tak berdapat Allah Ta'ala kayak apa guru zat Allah Ta'ala itu harus dipikirkan. Lampun maaf panggilan ni kalau pang melihat zat Allah Ta'ala kada boleh pikirkan kita zatnya nih itu. Makanya tafakkaru fi khalqillah. Pikirkan yang diulahan Tuhan aja. Ya Allah beliau ampun maaf jangan memikirkan zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Belum ampun maaf beliau lah ada yang memikirkan ini beliau ya nama Muhammad Heng Muhammad jadi ini heng memikirkan kayak apa zat Allah Ta'ala tu aja. Dikiranya kayak kita berdaging, kita berdarah, dia pun maaf lah, pun maaf anunya ni. Minta juga beliau ini nah, walaupun maaf beliau lah. Ini jangan juga kita ini memikirkan terlalu guru je. Kita ini kan dari anu, nah ini makanya lu jangan sampai gitu. Nah wajib sudah kayak itu sebutin aja. Kita ini guru lah dari mama kalau aja. Nah, mama guru dari siapa pulang? Dari Kai. Ya kalau ini Kai dari siapa pulang? Dari ini ya kalau boleh benar nah dari anu dari datuk lah nah datuk atas pemberan sampainya menakuni beliau Allah itu dari mana nah ya amjun nah itu jangan lagi beliau sudah cukup sudah sampai di situ aja nah jadi kalau memikirkan beliau itu kadusa ngalih-ngalih beliau pun maaf nah lalu da'wanu Nabi Musa aja ya Allah ulun ini bukan kada yakin nantian nak melihat perbuatan Tuhan. Coba pang tunjukkan perbuatan pian nah, nang mana pian bisa menghidupakan anu nang mati bisa jadi hidup. Tunjukkan bang. Lalu ujar Tuhan, hai Musa, tu potong burung tu nah. Ya kalau beli anunya burung tu potong, andak awaknya di sini, kepalanya di sini, sayapnya di sini. Ya kalau beli apa nah? Ulun bukan kada percaya ya Allah, jangan Nabi Musa ni nah, kenapa kada percaya nah? Hendak beli perbuatan pian ni nah, sanggup kada nak itu? Yang lainnya ni nah. Ujar Tuhan, hai Musa, ikam andak di mana aja? Ya kalau beli anunya, dibelah beliau burung ni itu beliau. Lima tuntung Musa melihat nyamuk Nabi Musa aja, nah kawan itu beliau. Musa ni Masya Allah ni tujuan malam Tuhan tu benda dah kayak terus. Ulun bukan kada percaya Allah. Akhirnya Tuhan aja sudah tunjukkan tu nak burung, kem potong, kem belah-belah, andak di mana-mana nah. Lalu Tuhan bertajalli beliau. Burung nang tadi tercebelah langsung aja beliau menyatu seret beliau pun maaf akhirnya burung itu hidup. Nah Nabi Musa berzikir lawan Tuhan, ya Allah minta ampun ulun ya Allah kebesaran Tuhan nak maulah nang itu beliau ampun maaf bagi Allah mudah tu enteng beliau ampun maaf tu nah. Nabi Isa aja tu nah di izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala minta lawan Tuhan ya Allah nah ulun ini disuruh orang ni pun maaf ujak orang tu obat ini sembuh terus. Nabi Isa tu orang berobat sembuh terus nah izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala bila ada orang berobat sembuh nah
hai Isa, aku hendak menoleh kekuatan ikam. Ikam kawa kami hidup akan orang mati. Nah, jadi Nabi Isa nih permintaannya bina berat banget. Ya kalau boleh ampun maaf, bina kawa kah ikam nah. Bila ikam kawa, aku beriman. Ya kalau boleh bina. Ujian Nabi Isa, mohon kepada Allah, ya Allah, ini permintaan orang. Nya bilanya anu ulun kau hidup akan orang mati. Anu ini banyak, ini masuk ajaran anu Isa, masuk ke agama kita, ke agama engkau ya Allah. Lalu jar Tuhan, hai Isa, aja sudah, aku izinkan kamu. Ya jenong Tuhan dia udah bisa. Lalu didatangi pemakaman beliau kuburan. Limbah datangi semua ke kuburan tuh, dicari beliau kuburan yang paling tua di dalam kubur. Siapa anunya beliau pun maaf dicari. Ternyata kuburan paling tua di komplek pekuburan itu namanya adalah Sam bin Nuh. Nah, hai Isa, tolong hidupakan nih nana. Ini orang yang di dalam kuburan nana. Nah ini sudah 4.000 tahun nah. Sudah 4.000 tahun dalam kuburan ini nana. Nanya, tolong penghidupakan. Kau kata, ya kalau boleh menamati hanyar dah, boleh lah. Sudah ya kalau boleh. Ini 4.000 tahun sudah nah dalam kuburan nah. Ikam menghidupkan. Kau kata, disaksikan boleh orang semua. Waduh, kada kegampangan meminta permintaan itu boleh menghidupkan orang. Boleh kalau boleh. Limbah itu sembahyang Nabi Isa, ya Allah, tolong ya Allah nina. Lalu Nabi Isa menepuk beliau anu kuburan tadi. Langsung kubur itu beliau terbongkar. Keluarlah seorang laki-laki nang berjanggut putih. Beliau pun maaf, Tuhan, rambutnya putih. Keluar pada saat itu. Nah, dia Nabi Isa. Kau tanya sendiri siapa namanya. Lalu orang nang hadirul tahajud semua beliau melihat itu. Pian, siapa nama Pian? Aku adalah bernama Sam bin Nuh di sini. Nah, ya kalau beliau anunya. Berapa tahun sudah Pian dalam kubur ini? Kalau belum melakukan ini kan? Pernah tulisnya betul saja. Kalau belum 4.000 tahun. 4.000 tahun sudah aku dalam kubur. Nah, lalu keadaan bagaimana jar sidin? Ujar Sam bin Nuh. 4.000 tahun sudah aku dalam kubur ini. Masih terasa lagi rasa sakitnya mati. Nah, ayo bayangkan beliau. Nah, itu nenggambaran kita beliau. Udah sehebat juga beliau. Mati itu 4.000 tahun masa sakit juga lagi. Nah, ya bayangkan dalam kubur. Ya bayangkan anunya. Nah, mati aja dalam kubur. Beliau itu terasa 4.000 tahun dalam kubur. Nah, pun maaf beliau masih terasa lagi dalam kubur. Nah, itu nang orang takutan banyak kadang menangis beliau masalah kematian ini. Nah, lalu Sam bin Nuh ini beliau ujian Nabi Isa. Akhirnya orang percaya kepada Nabi Isa adalah Nabi. Beliau lalu minta mohon kepada Allah. Ia nang banyak minta anu, hai Isa, tolong pang abah ulun hidup akan. Ya kalau beliau apa semuanya. Tapi mbak untung mati pulang beliau. Punya kadang mau pang mbak hidup langsung aja sepanjangan. Itu kembali pulang tuh sementara dihidupkan cuma kau pandar beliau dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Makanya oleh karenanya kita beri ampunan diberi Allah Subhanahu wa taala. Inilah kisah asa pada perbuatannya. Siapa yang kau berbuat itu kecuali Allah Subhanahu wa taala beliau anunya. Nah, jadi oleh karena kalau orang belajar tauhid beliau ampun maaf. Sudah kita belajar ini sudah jangan lagi ke lain-lain. Bila sudah kita sudah nang menyembuhkan tu Allah, ya kalau beliau nang memuliakan tu Allah, nang memajukan dagangan seorang Allah, nang memberi rezeki Allah, jangan lagi nang lain. Kalau pang kena percaya jimat ini jimat macam-macam. Semua jangan biar ampun maaf lah berpujuran aja nah hanya Allah biar nana. Lalu kalau kan gitu semua kalau sudah itu narnya itu tauhid naranya pian karena nang lainnya kan ada kekuatan belum apa namanya kekuatan sihir aja tuh kada kau mampu boleh manukan orang kekuatan Tuhan. Sihir itu ada memang setan boleh ampun maaf tapi nang kekuatan itu Allah juga nang ianya kecuali izin Allah. Jadi kita kenapa guru jan orang kena sihir itu mati guru itu hari itu memang izin Allah juga mematikan non. Lu ampun maaf lah makanya kita ini beliau hindari nah. Sihir itu beliau menjak kita perang maya lah beliau ampun maaf ini ulahan manusia nah. Guru bangil memadahi ini guru bangil makanya ulun beliau ampun maaf lah ujar sidin nus kalau guring nus hati-hati hindari guring itu mulai limbah asar lah anunya sampai kalau orang sudah nih kita nih di barang maya orang ya kalau beli ini ampun maaf kalau normal aja guring itu paling bagus jam 9 jam 10 ya kalau beli ampun maaf tapi kalau orang sudah nang ada parang maya kita dan ada tanda-tandanya beli ampun maaf hindari guring limbah asar sampai waktu jam 11 ke atas beli. Jadi jam 11 ke atas hanya kalau kita guring
Kalau masih di bawah itu beliau pun parah maya jalan. Apalagi maghrib. Nah, makanya orang bila maghrib itu Nabi menyuruh kalau kanak-kanak apa semua boleh. Makanya bila kita terbarung berjalan maghrib tuh, nyapa singgah dilanggar kah? Ya kalau boleh anunya. Karena parang maya itu berjalan waktu itu. Nah, anu kan Tuhan anu akan makanya orang kadang-kadang di hutan kenapa ada kena bisa? Ya kalau boleh ada kena ini, kena sakit kuning apa semua. Karena waktu itu berbahaya beliau. Makanya bila terbarung di jalanan kita, ya kalau bilang anunya amunnya kawa bila orang azan kita bersinggah setumat. Ya kalau barang aja di rumah kan, misalnya kada ada masjid, kada ada langgar, barang bertahan dulu setumat. Ya kalau beli ampun di warung kau bertahan dulu. Jangan kita terusakan. Beli ampun tu bertahan setumat dulu. Bila nang sudah menjelang maghrib hendak azan tu nah. Makanya ada batas tu beli anunya. Karena di situ berbahaya banget. Ya anak-anak tu beli kenapa guru anak lu penangisan banget. Tu dihantamnya tu nah. Beli tu bisa aja setan anu jin beliau mah anu tu nah. Makanya ulun jam berapa jarang tu nah. Ampun maaf lah beliau lah. Kemarin tuh anak orang, anak dokter beliau. Padahal dokter sih. Ya kalau beliau nanya, bingung guru Indonesia aja ulun anu nih menangis terus, awaknya nih panas benar apa semua. Diganggu jin, kayak apa? Ya kalau beliau diganggu jin. Makanya itu kadang-kadang beliau nah, di sini kita tauhid itu beliau ampun maaf. Di sini kita mohon kepada Allah minta perlindungan. Iya namjar ulun tuh ampun maaf lah ini ada seorang sehat karena perbuatan Tuhan ya kalau beliau. Orang kebakaran semua. Sidin, ya Syekh, pian kebakaran rumah pian, ada sih. Ya Syekh, rumah pian kebakaran, ada di sini. Nah, ya kalau beliau pun kuat dalam Tuhan, ya kalau beliau nanya. Lalu apa di sini? Aku waktu turun dari rumah di sini, aku membaca A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku baca di sini 3 kali. Ya beliau pun maaf. Lalu ulang, ya Syekh, rumah pian kebakaran, ada di sini. Beliau pun maaf punya. Ada di sini. Limba tuntung beliau orang melihat dasar rumah sini kena kebakaran. Nah, orang berpegang dengan Tuhan, yang lebih banyak nah, kuat dengan Tuhan. Apa dibaca sini? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq beliau. Kada jadi kebakaran. No, ya bayangkan beliau pun maaf. Ini nang kadang-kadang nah. Jadi orang-orang hebat tu beliau suruh turun pada rumah. Ini serahkan dengan Allah Subhanahu wa taala beliau. Rumahnya, anaknya, apanya semua, dirinya sendiri beliau. Itu dijagakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena Allah yang bersifat wahdaniyat. Siapa lagi boleh melindungi kita? Ampun maaf nah. Siapa lagi yang melindungi kita? Ya kalau boleh ampun maaf nah. Zaman weh ni ampun maaf. Banjir apa semua nah. Nah, tadi dalam pagar meninggal si kong. Dalam pagar boleh ampun maaf meninggal si kong ada banjir. Nah, karena lamasnya nah. Banjir di tabing. Ya kalau ampun maaf nah. Tuhan ya kalau boleh ampun maaf itulah sudah kita umur apa semua karena banjir aja boleh meninggal dunia. Nah, jadi oleh karenanya kita ini boleh ampun maaf lah mohon kepada Allah minta jagakan segala sesuatunya rezeki minta lawan Tuhan ya kalau beliau di rumah minta lindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala anak-anak kita minta jagakan oleh Tuhan kada lain beliau ini nah menjagakan kita mudah kalau mata kita kemana boleh ampun maaf lah ini nah anak kita berjalan jauh siapa menjagakan walaupun siapa menjagakan anak kita amun kada Allah ya kalau beliau nah itu nang Allah wahdaniyat diberi oleh Allah Subhanahu wa taala beliau. Ini nang kita mengamalkan wahdaniyat. Belum kena hendak mati kena pulang. Siapa Tuhan yang kita penandui beliau? Ini belum lagi sampai ke situ nah. Hanya ulun membahas wahdaniyat. Belum kena pandangan perbuatan Tuhan syuhudul wahdah fil kasrah. Kasrah fil wahdah beliau turun. Itu dalam lagi beliau. Ini nang wajib-wajibnya aja ulun manukan ya kalau beliau jika orang belajar ilmu tasawuf beliau dia nak kena tak memandang nang sana kaganangan nang satu. Ya kalau beliau mandang ini keganangan nang satu, keganangan nang satu. Itu hebat banget sudah. Terus syuhud kasrah fil wahdah narannya. Nah, itu narannya sudah tutup beliau pun maaf. Ini nang banyak jadi aulia Allah amun sudah kawan nang kayak itu diberi oleh Allah. Nah, isa sudah. Tauhid ni kayak ini pang beliau maka itu bagamatan tauhid ni kayak ini pang lun pasal bagamat nah tauhid ni ini beliau nyalain pada anu bidang mamatnya menokok baca hadis mana lain kisahnya kalau benar tauhid ni kayak ini pang nanunya makanya tauhid ni jarang dibacakan orang beliau pun makannya karena agak rumit sedikit nah ya kalau anunya jadi oleh kami mohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita diberi paham oleh Allah Subhanahu wa taala beliau lah dan kita beliau lah sampai mati kita mudahan dapat makrifat dari Allah Subhanahu wa taala berkat kita belajar tauhid diberi oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan semua yang hadir di
di sini beliau Allah matikan dalam keadaan husnul khatimah. Allah matikan dalam keadaan husnul khatimah. Mendoakan semua mudah-mudahan diluaskan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala, dilapangkan hidup, disehatkan badan, beliau dipanjangkan umur, dalam takwa beliau diberi Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك التوبه والمغفره والتوفيق والهدايه والاستقامه وحسن الخاتمه. اللهم بارك لنا بالشعبان اللهم بارك لنا بالشعبان اللهم بارك لنا بالشعبان وبلغنا رمضان. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.